Waldemarowi Kasztowi za ten piękny wiek. Marta. Dziękujemy również gospodarzom tego miejsca, księżom Kościoła Ewangelicko-Augsburskiego w Sopocie, na czele z księdzem biskupem Marcinem Kincem oraz wikarem Grzegorzem Frydą za gościnność i za możliwość zorganizowania tych koncertów właśnie. To dla nas szczególnie ważne, że po raz pierwszy mogliśmy zaprosić Państwa do tego kościoła i spotkać się przy zabytkowych organach z 1919 roku, o których na poprzednim koncercie opowiadał nam ksiądz. Organy zostały nastrojone i poddane naprawie niedziałających elementów. Koncerty organizuje Stowarzyszenie Promień Sztuki dzięki dofinansowaniu miasta Sopotu, a także wsparciu prywatnych darczyńców. Podczas koncertu przy wyjściu tradycyjnie będzie możliwość wsparcia stowarzyszenia poprzez dowolny datek duszy, a tegoroczne koncerty na bis są dla nas szczególnie ważne. Ale ich organizacja wiąże się również z dodatkowymi kosztami. Jeżeli chcieliby Państwo wesprzeć nasze działania, będziemy bardzo wdzięczni za każdą wpłatę na portalu zrzutka.pl /promień sztuki. Każda, nawet najmniejsza wpłata pomaga nam realizować kolejne koncerty i tworzyć następne muzyczne spotkania. Dziękujemy, że byli Państwo z nami. Pan, uśmiechnij się. Oraz na tej edycji Sopockie Wieczory Programowe. A na zakończenie pozostaniemy przy muzyce o zupełnie innym rodzaju gatunkowym. Felix Borowski urodził się w Anglii, w rodzinie polskiego pochodzenia, a swoją późniejszą karierę związał ze Stanami Zjednoczonymi. Jego utwór Adoracja to muzyka skupiona, liryczna i niezwykle świeża. Po całej naszej tzw. podróży muzycznej od Brunsa i Bacha poprzez Martini i francuską muzykę organową, aż po Paderewskiego i Noskowskiego, otrzymujemy na zakończenie chwilę wyciszenia. Altówka i organy nie prowadzą tutaj wielkiego dialogu. One po prostu razem śpiewają. I być może właśnie dlatego adoracja jest tak dobrym zakończeniem tego dzisiejszego muzycznego wieczoru. Niech muzyka, którą dziś wspólnie usłyszeliśmy, jeszcze chwilę pozostanie z nami. Do zobaczenia na kolejnych koncertach organów.
Kłanka Sadowska, bardzo dziękujemy za prowadzenie koncertu. Jeszcze nasi wykonawcy dzisiejsi zagrają jeden utwór na miejscu.